nag-aaway. Aaway or naghaharutan. Oh. Ayun, naglalambingan lang pala eh. Naglalambingan lang pala silang dalawa. Ayan o. Oh. Kita niyo yan o. Oh. Hila. Galing naman. Ganyan ang lambingan nila. Oh. Nagsasabong. Hala. Oh, nalaglag na yung isa. Ayun na, ayun. Pinapatungan niya. Oh, ayun na, ayun. Wala pa rin, hindi pa rin tumitigil. Ayun. Oh. Doon pa rin.